Tarde tranquila en el malecón de Puerto Vallarta. Así como me gusta, la neta. Ah, mira cuánta leña para echarle un cerillo ahí y venir a hacer un sacrificio humano. Ahora con la luna llena, que se ponga chido. No es cierto eso de sacrificios humanos. Mándala a ver a dónde. Unas piñatotas bien grandotas.